Russia rui Ukraine ri kanei hei khat sin thek mak ge, ataw hei siran siranna bam di he. Heikumna asei daw luana anaumei tuang sanction US khou ruina guangmei rammei tei NATO khou ruina warning keimei tuang lam kapian zauc khou. Heikumna US ruina 40 days ultimatum hei tina bam e. Heikumna mi ruina India tuang economy hei mpeyna kabiu guang puni the. NATO chief ruina Brazil, China, India kaniw hei Russia rui twna threat ta kaina bammei ti hei mpeyna warning tii kan the. Heikumna kaniw hei mpeyna ryanramei khou keylou puni the sanction sinswna. Heikumna 100% hei sanction kei puni twna sa e. Sanction ta bammei tabui cho mi tuang video khou kaguayna gyan ta puni the. Kumna mi tuang video khou hei 100% sanction twna ta bammei tabui cho. Heikumna asei daw luan hei force swna peace phungc guang khang tuang idea nai the. Tingkum padeih rugay rih ta hot pi ganv khou hei asei daw luan thu force swna peace phungc guang khang twmei tuang nai the. 100% sanction sinswna Russia rui Ukraine kanei tuang ri lam khou katina zauc kai zauc rey khou. Asei kum ruina Russia rui Ukraine kanei rih swna bammei hei tingkum padeih tangmei the. Heikumna ataw phauh hei resolution ataw phauh hei chuzaenghmei phungc guangmei tuang akhat sina keylou mak ge. Heikumna asa makna escalation samei kathu kanei hei rih hei siran siran hutmei tuang asak nai the. Kanei nhekmei hei rih swna bammei rammei tei kaw tu ruina buam pat keyna bammei rammei tei drone azuh ruina ni sinswna buam key kan e. Asei daw luana hei drone le air strike kanu swna bammei hei ni zaeng gidau hei thek dat mak ta kei bam e. Asei daw luan hei US ruina ruchingna ceasefire phungc guangmei tuang idea tw ni khat sina sa bam dat mak khe. Kumna asei daw luan hei escalate swna bammei ganv khou hei Ukraine mei tuang President Zelensky ruina kandihmei guay khou hei appeal sw kummei kanei nai. Reymei kathu kamei hei military khou kharau khang kage nai, sibai kharau khang kage nai e kakhang. Second khou ruina kamei hei Russia mei tuang economy ti hei swpun kei khang nei kan the. Tabui ruina sanction sinswna. Tiki thu mei tuang problem thu mpeyna kung e. US tuang President Donald Trump kazauhpui zaeng khou ruina mei tuang lam thu mpeyna kung e. Kalam thu mei bu khou na sina Russia mei liang hei dingna bammei tuang. Heikumna Ukraine mei tuang minerals resources azuh sinswna kamei hei karhana tuang interest hei zauna bam e. Kumna kamei hei ataw hei nchuzaenghmei tuang phungc guangmei peace talk hei kahaw mak ge. Heikumna kamei Trump ruina Ukraine mei ti hei military support sw khang ruina promise swlou kan the. Kamei hei Patriot missile system hei help sw puni twna sa kan the. Heikumna NATO hei tabui twn khou ruina guang kahaw tuang cho twpui ganv khou hei US khou ruina guang how tuang e. Heikumna Ukraine ni NATO khou kazauh bam tuang e. Heikumna NATO ruina Ukraine khang military khou mpeyna help swna bam tuang the. Hei nana makna azuh hei help sw khang ni kage naina bam de. Mei tuang Russia rui Ukraine kanei tuang ataw pat bammei tuang re-escalation sw bammei khou hei escalation tu e tu tei rih katina howlouna hukhit hukhit hudukhit hudukhit namei tei siran siran guangmei ta re. Kumna aniu zauc pui ganv khou hei khat sina peace talk namei tei ceasefire phungc guang khang hei khat sina sana bam mak ge. Heikumna West khou ruina tabui hei strategy phungc gang bo kaniw tuang rih thek khang twpui ganv khou hei ram khat sina sa bam mak ge. Tiki thu kaniw hei sanction hei tii e. 50 day ultimatum hei peace talk khang hei Donald Trump ruina tii ta bammei hei tabui cho twpui ganv khou hei samei ki thu Russia hei 50 day kak khou hei gang o, 50 day kak khou hei guang o. Heikumna Russia rui Ukraine rui peace khang pary ra kho samei tuang e. Kumna deadline tiilou e samei ki thu 50 day, 50 day kak khou guang tu pary ra ra kho hei the. Ultimatum samei tu kummei confuse sw bammei tei ultimatum samei thu nang hei kummei taanv o, kumna ki tei ai hei sw puni. Akhang hei gari rou o, kummei tu tei ai hei taanv taanv puni. Hei ti da, kha aniu khang state ti o, kummei tu tei ban sw puni. Ramei tei aniu hei protest sw puni. Hei ti re, ultimatum tu bammei. Kumna kamei ruina sa e, 50 days khou peace talk khang guang mak ge tu tei aniu hei secondary sanction hei kahaw puni the. Tabui twn daina sw puni cho twpui ganv khou Russia tuang economy ti hei mpeyna danger sw puni the hei the. Heikumna 100% sanction tiina bammei tei zauc kai khou, Kamei ultimatum 50 days peace talk khang tiina bammei hei, mei hei piu mak ge tui tei 100% sanction kei puni the, thow khou secondary sanction, secondary tariff kei puni, thow khou tabui twn cho twpui ganv khou, thow khoumei country Russia mei tuang export hei riuna bammei khang. Thow khoumei tuang Russia hei ai sa bammei, aniw sa bammei piu mak ge tui tei, thow khoumei country Russia mei tuang puat hei riu e tui tei mei tuang country khou tei tariff hei 100% hei tei kei puni the hei de. Sanction ta bammei kiu hei de. Mi tuang tactic hei tabui khang cho twpui ganv khou hei Putin hei peace talk khang 50 days khou hei guang du khang ruina mi tuang 100% sanction hei daina tii bam tuang e. Kumna khou hei how gaymei tu Russia ruina tabui respond tii cho twpui ganv khou hei US ruina 50 day ultimatum peace talk khang tii bammei tei aniw hei laa ni mak ge. Tabui sw ruina cho twpui ganv khou Russia ruina samei thu aniw hei peace talk khang kaganv kathuina ready bam de. Tiki thu heikumhmei tuang threat tiina, heikumhmei tuang deadline tiina sw bammei thu aniw laa ni mak ge. Heikumna aniw hei accept sw zi e mei tuang ultimatum hei. Heikumna US ruina tabui sw tina cho, sanction rana sinsw bammei hei mi tuang ri khou hei, mi tuang sanction hei kaipui ganv khou hei tabui thiak swna Russia hei kabiu puni cho twpui ganv khou hei first khou tu Russia hei financial system azuh khou ruina tikazauh ni thu mak khe. Example sa khou kamei SWIFT samei khou ruina kamei hei kazauh taw ni thu mak khe. SWIFT hei financial kandih kun padeih hei pisa transaction sw pui ganv khou hei rammei tei any pisa hei tabui bui kage nai pui ganv khou hei katun tari contact swna sw bam tuang e. Mei hei Russia hei mi tuang SWIFT khou ruina kazauh ni thu mak khe. Kumna international banking system azuh guay ni Russia hei kazauh ni thu mak khe. Heikumna kandih kun padeih hei payment sw pui ganv khou hei rammei ta syan lapat lou sw pui ganv khou hei kanu lana platform hei kasiamh khang di the. Mi hei mei tuang sanction ruina Russia mei tuang economy khou hei mpeyna ryanramei ariu gang puni the, pressure azuh gang puni e. Kha ta financial zauc the taw ruina economic luan khou zauc khou kumna Russia hei $170 billion tu kai hei maan puni e. Hei na ma $400 billion tu kai hei, $4 billion tu kai hei gas khou rammei tei thau dui export swmei guay tei mai ngam puni the. Ai sanction sa bammei hei value ta re. Samei kiu thu 100% sanction US tuang country azuh US khou support sw bammei guay hei thek ngam kani the. Kumna Russia mei tuang export hei pak laa dat ni thu mak khe. Kalam thu US ruina 100% sanction kei kamei ti hei thowkumhmei country hei US, Russia khou ruina export tei laa e tu tei aniw hei 100% tariff hei kei puni. Sapui zaeng khou ruina kummei tu tei ganv khat ni sina laa dat bauh mak khe, Russia khou ruina export sw gangmei tuang puat thuak tei. Kummei tu tei Russia tuang puat guay mai ngam puni tei, kumna ryanra puni tei, kaniw pisa value hei $400 billion tu kai maan puni e. Heikumna ataw ruina war finance, rih tuang finance sw bammei, rih tuang syan khou zauc kai khou war chest hei maan puni the. War chest samei kaba kiu thu rih sw khang ruina lou bammei tuang syan azuh hei kachwnlou bammei ti hei maan kei puni e. Mi ti hei mpeyna tisuan kei puni samei kiu thu kala tu aniu kala tu how the, revenue azuh maan puni e, financial sanction azuh hei billion billion maan kei puni. Kummei tu tei kaniw hei rih sw khang syanlou bammei tei ni heikumna kaniw hei maan kei puni. Kalam thu Russia mei tuang economy, finance azuh hei suan kei kani the. Ataw ruina thau re, gas tuang syan guangmei bam hei maan kei puni e. Kumna trade hei China re India khou hei kaniw hei focus lou bam e. Tiki thu kaniw hei Western tuang country khou hei mpeyna limit nai pui zaeng khou ruina kaniw hei mi tuang revenue thau re gas khou ruina guangmei tuang syan revenue azuh hei maan kan the. Kumna ataw ruina technology khou kabiu gang puni. Technology hei export swna bammei tuang azuh ti ban sw the. Kummei tu tei Russia hei technology a anau anaumei kasiam dat ngam ni tu mak khe. Heikumna rih sw khang technology samei thu kamei anau anaumei rammei tei technology kauh kauhmei tuang military tuang kauh kauhmei tuang kasu kalai ni kasiam pat dat ngam ni tu mak khe. Tabui khang mi tuang sanction hei nai tuang cho twpui kan khou US tuang idea thu Russia khou hei main swna function swna bammei hei, Russia khou hei main swna mi tuang ri hei kahaw dat khang fueling swna bammei hei tabui cho twpui kan khou economic thaymei ke, sindui thaymei ke, rammei tei kaniw tuang sindui technology Kaguayna gay bam tipui zaeng khou rui e. Heikumna hei guay ta suan kei e tu tei rih ni sw ngam ni thu mak khe, last khou thek kani di the, hei tuang idea e ta. Mi hei gay hakmei tuang idea e, heikumna lat hat hana rih ti thek nuhmei tuang idea the. Heikumna ataw hei NATO ruina, NATO chief ruina warn swna bammei akhat naimei ki thu tabui cho ta bi kan khou e, secondary sanction. Mi tuang secondary sanction tina bammei tabui khang cho ta bi kan thu khou khou ti tuang cho ta bi kan khou Russia re twna threat swna bammei tuang country azuh khou khang e. Heikumna primary sanction le secondary sanction hei khatnamei tabui cho. Number one khou thu primary sanction tuang definition. Definition zauc khou primary sanction samei kiu thu direct threat swmei tei, direct hei warning keimei tei. Example zauc khou direct hei sanction tiimei tei. Taw tii bammei thow cho, thow ta cho ta bi kan khou Russia tei. Heikummei tu tei, NATO ruina, rammei tei, US ruina Russia tei sanction tiinamei tei. Hei ta tabui cho primary sanction. Direct nang ruina adangna bammei tuang country ta sanction simei ta. Hei ta primary sanction. Tiki secondary sanction tu e, tu e tei third party ti hei, third party ta punishment swmei tei. Samei ki thu sanction, economic sanction, financial sanction, military sanction. Sanction tu e ti thei tei punishment, penalty, dandi tiimei ti ni. Kaniw khang hei direct hei Russia ra thu tii mak ge na kaniw ni. Tiki thu thakumhmei country Russia re, association sw tei Asia re twna mari naimei nunc khang tei tii tuang e na se. Nangniw hei Russia re twna trading sw e tu tei, Russia mei tuang ekra sa kamei tei, Russia mei tuang export hei nangniw riu e tu e tu tei, nangniw country khou hei 100% hei tariff hei tiku ru puni hei the. Hei tei secondary sanction samei ki thu direct sanction kei mak tuang. Tiki thu thakumhmei support sw bammei tuang country nunc ta tii tuang. Example zauc khou, simple swna example zauc khou, US trade, Russia re US tuang defence trade tuang tabui company azuh thing kan the. Direct Russia ta thing tuang the. Heikumna NATO tuang chief ruina samei hei secondary tariff hei 100% le increase sw puni. Thakumhmei Russia tuang thau hei liuna bam e tu tei, samei ki thu Russia tuang export azuh tei liuna bam e tu tei mi tuang country khang tei sanction hei kei puni, 100% tariff. Heikumna thow ta cho ta bi kan khou India ra the, China ra the, Brazil the. Mi hei secondary sanction e, direct Russia ra tii mak tuang. Tiki thu thakumhmei mari nai bammei tuang Russia. Tiki thu mari nai bammei thakumhmei Russia re mari nai bammei tuang country. Mi tuang strategy hei tabui swna sinsw tuang cho ta bi kan khou e, Russia re Ukraine kanei rih swna bammei tei tithek khang rih e, chunzakmei phungc gang khang rih e twna sa e. Kalam thu Russia mei tuang economic hei thei kei e tu tei, Russia hei syan dui mak khe tu tei, rih hei tabui thiak sw ngam nina. Sanction sw bam hei Russia tuang economic ti hei tisuan kei khang hei the. Heikumna country baihbaihmei Russia re mari nai bammei na ta ni ryanra kazauh puni the. Heikumna tu tei suai muna by force, by hook or crook, rih e thek kani di the twmei tuang idea e. Sanctions tuang strategy, sanctions tuang idea hei, sanctions tuang plan hei zauc pui gan khou e, kabam kathumh khou ruina zauc nuh e. Mi tuang strategy hei kaling sai tei Ukraine ta help sw tuang e. First khou thu military support. NATO ruina Patriot missile system samei hei Ukraine khang supply sw puni. Heikumna air defence azuh, air defence tui tei thay the, plane bam nuh e, tabui kaza kaza. Heikumna khat ruina drone tuang system azuh hei US ruina, NATO ruina supply sw puni hei the. Kumna number two khou ruina economic pressure hei Russia khou tii tuang, kara tu sanction azuh hei ai pakai kan the. Kumna Russia mei tuang resources azuh hei demand ngam keyna last khou hei Ukraine mei tuang defence system, Ukraine mei tuang ri, Ukraine mei ta help sw khang tuang e. Ataw hei Russia mei hei economic fail sw kei pui gan khou hei, kaniw hei rih sw ta ngam ni tuang mak khe, tiki thu Ukraine khang thu tamei azuh, ram tei azuh hei support sw bam. Heikumna economic pressure ni Russia khang tii tabui ganv khou hei last khou thu Russia hei rih hei thek puni twmei tuang idea e. Heikumna taw hei sanction hei zu gayna Russia khou ramei tei secondary sanction hei tina bammei hei kaling sai tei Ukraine ta kha bam tuang e. Indirectly Ukraine ta kha bam tuang e. Kalam thu Russia hei suan kei e tui tei Ukraine thu tan ni mei. Last khou angle kathumh khou thu tabui cho tabui ganv khou hei force by force hei chuzaenghmei phungc guang khang twmei tuang idea e. Kalam thu Russia khou pressure azuh tii bam the, kumna tariff azuh ku the, sanction azuh kaina last khou hei nchu nzauhmei phungc gang khang twmei tuang idea e by force. First dimension tu Ukraine tei help sw tuang e. Heikumna second tuang dimension hei zaucpui ganv khou hei Russia hei kalana tii bam khang hei tei kandihmei azuh rui connect sw makna Russia hei karana isolate swna bam diu khang tuang idea e asei daw hei sanction tikeina bammei tuang lam khou zaucpui ganv khou. Kumna khou hei zauc kaipui ganv khou financial disconnection sapui ganv khou hei country azuh le, country baih baihmei le, sandui lam khou connect sw nuh mak khang na, mi tei trade khou bam nuh e, economy bam nuh e, syan taanv chu taanv bam nuh e, heikummei tu tei Russia karana bam tei economic thei kei puni the, hei the. Kummei tu tei kanu hei rih sw dat ngam ni tu hamh mak khe twmei tuang strategy e, mei tuang sanction tuang hei. Kumna akhat ruina diplomatic tuang lam khou international tuang company azuh ramei tei, Russia rui twna any agreement hei sw mak khang tuang e. Katwn hei Russia le agreement le swmnai nai ni thu mak khe, karam thu katwn hei mpeyna sanction daina bammei zaeng khou ruina. Akumna ataw hei kaguayna zauc kaipui ganv khou hei, akhat tu ruina kaguayna zauc kaipui ganv khou hei Russia hei kalana bampui ganv khou hei kaniw hei economic khou syan taanv rui taanvmei lam khou, ramei tei tabui bui resources luan khou, mansei khat ruina rav makpui ganv khou hei kaniw hei economy hei thei kei puni, heikummei tu tei kaniw hei focus sw nimei hei rih thek ra khou, rih thekmei tu tei nuh tarap mak khe tuang lungning hei pat puni the. Mei tei tiipat khang ruina asei daw hei economic sanction hei tanakna kai bam tuang e, tei kamei ganv ni azuh hei ariu kan the. Kumna dimension kathumh khou zaucpui ganv khou hei Russia tuang allies azuh, Russia tuang friend azuh, kamei tei kaniw hei, kaniw tuang relation naimei azuh guay ti hei tithek khang, tinai mak khang hei the. Allies tu e tu tei Russia le twna mari naimei ramei tei kaniw hei friend sapui ta the, kaniw tuang friend, kaniw tuang champan hei guay ta tithek khang ruina sanction tuang idea hei nai bam tuang e. Tiki thu tabui twn focus sw pu tabui ganv khou trade khou focus sw e, langguat langdahmei tuang lam khou. Kumna khra tu sa kamei ti hei secondary sanction kai kamei India, China, Brazil khou kai kaning puni samei ki thu China rui Russia kanei hei trade lam khou mpeyna mari nai lap kage naimei help sw karina bam tuang e. Kumna India ruina ni tabui oil tuang export, thaudui export sw bammei tei India ruina lana tabui Brazil ruina ni lana heikumna bam tuang e. Hei guay ta tisw dam mak khang ruina secondary sanction hei guang tuang e. Hei guay ta tisw dam mak khang ruina secondary sanction hei guang tuang e. Heikumna kaniw khou hei tariff hei 100 dana ma 500% tu guay increase sw ku puni thowkumhmei Russia tuang export hei riu bammei guay khou hei. Heikumna tariff hei khou twn sinsw guang cho twpui ganv khou hei Western tuang countries nunc khou hei kaniw tuang puat Brazil, China, India, China, Brazil ramei tei any country Russia ta help sw bammei country hei tuang puat guangpui ganv khou hei aniw hei tariff hei 100 to 500% hei increase sw puni. Tariff samei ki thu, country akhat khou ruina phungc guangmei tuang tax, example cha khou, country akhat khou ruina puat phungc guangmei ganv khou tax la puni, mei tuang tax ta tariff kau e. Heikumna mei tuang idea hei tabui khang sw tuang cho twpui ganv khou hei, Russia ti hei ganv khat na rui sina help sw dam mak khang hei the. Kaniw tuang export azuh laa rau pui ganv khou hei kaniw economy tei thau puni de. Tiki thu secondary sanction kai pui ganv khou hei country baih baihmei azuh ni kaniw tuang puat liu dat khang ping the, kalam thu tariff hei 100 to 500% ni increase sw puni sapui zaeng khou ruina Western tuang country khou rui. Kummei tu tei Russia khang hei supply chain hei taw tu break sw the, broken sw the. Kalam thu mei supply chain swna, mei tuang demand supply chain swna Russia mei tuang ri hei sw bam tuang e na se. Kaniw economy gay twmei thu kumna sw gay bam tuang tina. Koi heikumna 50 days ultimatum hei US ruina tina bam tei Russia hei piu mak ge tu tei, sanction hei kai puni the, economic sanction, financial sanction azuh hei kai puni the. Hei kai pui ganv khou hei India, China, Brazil khou hei consequences samei ki thu kaniw khou kabiumei tabui bui nai puni cho twmei zauc kai khou. First ki thu economic luan khou hei samei ki thu tariff 100 to 500% tariff hei increase sw nimei hei. Heikumna khou hei tabui sw tina cho hei di importance sw bammei tariff lam khou sapui ganv khou hei China rui India kanei hei export import zaeng khou ruina daic thau bam tuang de. Kaniw hei import sw dam mak ge tu tei, rammei tei kaniw hei export kadai sw ni export sa tuang the. Export samei thu kaniw country khou ruina pat bammei tuang puathuak guay rui country baih thu zuanmei. Heikumna kaniw tuang tariff hei gay thau e tu tei kaniw country baih thu daic thau rui thaumei kandih khou tei lam puathuak zuan dat nuh ni thau mak khe. Kummei tu tei export industries hei kaniw hei thei gay puni the. Number two khou ruina energy tuang security. India rui China hei Russia mei tuang crude oil khou hei mpeyna depend swna bam tuang e. Kummei tu tei kaniw hei Russia khou hei laa dat ri tho sa ding cho US tuang sanction thu. Laa dat nuh mak khe tu ding cho ni, kummei zaeng khou laa dat mak ge tu tei kaniw thu kai tu ruina thau hei marang kaina nai khang. Kadai swna China re India. Hei na ra mak ge, hei na ra mak ge samei ki tu kaniw Russia khou lamei tu tei country baih thu laa pui ganv khou hei kaman hei kung lan e twna sa e. Ataw hei strategic dilemma nai samei ki thu, mi tuang geopolitical tuang lam khou tabui thiak balance sw nina cho India China hei the. Heikumna aniu India hei Russia mei tuang crude oil lana bammei hei India mei nunc guaymei ruina kahawmei tei tiguang tang khou ruina sw bam tuang e. Heikummei tu tei mei tuang ta lamei tu tei tabui thiak India mei ruina kahawmei tei tiguang tang dat nina cho. Kalam thu Russia khou ruina lai tu tei aniu hei discount azuh nai. Heikumna Russia khou ruina mpeyna depend swna bam tuang e crude oil lam khou. Heikumna aniu hei thay nimei rui nai, tariff hei sana increase sw bam the West tuang country re mari nai bi ganv khou. Heikumna mi hei India re, China re, Russia kaniw hei Western tuang country re isolate sw tei separate sw pat le tu tei trade agreement azuh US re India swraumei, ramei tei Western tuang country azuh trade agreement swraumei guay ti hei kabiu gang puni the. Heikumna last khou thu, ataw hei US tuang president ruina 50 day ultimatum tiina bammei, ramei tei hei NATO tuang chief officer ruina, NATO tuang chief ruina secondary tariff hei thakumhmei Russia tei help swraumei khang guay khang tei tiina bammei hei guay guang pui ganv khou hei India hei tabui action la nina cho mei guayna ta thuanc.